may games na. May games na ba? Sige. Let's go! Japan. Osaka, Japan. Yes. Kamugawa. Oo, tama. Kanagawa, tama. Kainta! Russia. Oo nga, ano. That's it, as other. Panama. OMG. Octavia. Oy. Huh? Oo, bansa yun! Oo, bansa ba yun? Oh, Octavia. Jakarta. Bansa ba yun? Yay! Yay! Oh, TikTok muna, TikTok. TikTok. 1, 2. Oh, jump shot naman. Guys, bili kayong yellow. Sarap, Beb? 100 na yan. Beb, masarap? Guys, Beb, guys. Gaji. Merry Christmas! Op! Yung beer! Op, meron palang beer. Ayos. Nakangiti na magtainga nila doon. Yeah. Ano to eh. Hindi, napunit eh. O, lasing yung beer. Lasing yung beer. Luto ni JR. Hello. Ay, Daddy! Masarap naman yung Pag-uwi mo sa inyo, payat ka na. Masarap naman yung luto mo din sila. Nandun lang kasi. Grabe. Yung unang nakikita. Sarap. Opo, tapos na po. Healthy living ka dito dyan ha. Sarap yan. Healthy ang salmon. Ibil, cellphone na lang. Cellphone lang ang pang picture ba eh. Camera mo picture ba para ba yun? May? You can have pa. Tayo ka, Louie. Si Papa mo? Si Papa mo? Nag-work pa? Nag-work pa? Nasa BGC? Sa bahay, work from home. Okay. Smile. Babe, go on picture with Sige, pasok. Pipicturean ni Beb. Ay, si Bills yan na. Papasa na lang sa'yo. Papasa. Shit, ang liwanag. Okay ka, ikaw naman na. Dapat sasayaw ha, sasayaw. Dapat sasayaw ka doon. Nanginginig ka pa, mahal ka. Okay, 1, 2. Oh, ang galing! Magkano yan? Magkano? Pakita mo, anak. Pakita mo. Pakita mo. Alright. Tinuruan ko yan eh. Tinuruan ko. Wala. Okay, 1, 2. Oh. Kaya kasi yun Wala. Kalma na, kalma. Wala. Naniniwag. Okay, litan mo yun.
marunong. Sige, Tomorrow. Ayan. One. Ah! Wala, nabitalar siya. Hindi, gaganon ka muna. Ganon ka lang, ganon ka. Kaya, straight mo daddy ha. Huwag mo muna hawakan, huwag mo muna hawakan. Huwag mo muna hawakan. 1, 2, 3. Wala pa nga yun. Op! 2 and a half. Wala pa. Wala pa. 1. Dito dyan ha. Ano kasi Tomorrow? 1, 2, 3. 2. Sige. $5 yan ha. Ganun ka lang. 1, 2. Wala. O ako na lang. O game. O yan, o game mo. O. Huwag ka na magbilang. O game. 1, 2. Wala. One! Sakin sa akin! 2! 3! Magaling yan si Jess, man. Wala. Pinori mo kasi ako. Wala, muntik na. May baka namang kinukuha eh. Hindi ganyan lang laki ng kamay mo dad. Ganon. Okay, 1. 1, 2. 1, 2. Okay. Tapos siya dalawa kakuha ko. 1. Magaling yan si mama eh. Baba mo ma. Yan. 2. Baba mo ma. Yan, baba mo. Huwag ka mataya. Itaas mo yan, ibinaba mo. Mataas. 1, 2. Kunin mo na ma. 1. Go. No. 1. Kaya nga baba, huwag ka mataya. Daw sa baba, sa gitna. Hindi, sa gitna. No, masyado makapula. I should be at the face. No, you mean... 1, 2. 1. Bumaba rin ang transmission charges kaya lower rates para sa lahat ng customers. Biyaga niyan. 1, Mas maganda raw 1 and a half, 3. 2, 1, 2, 3. Galing! Nakuha niya. Pumasok na. Wala na yan, oh. Kay, dapat i-word kayo na sasabihin ng bigay. Anong sasabihin mo? Tiger! I won! Ready? Go. Go, galing na Elisa. Go. Okay, oh. Next. Marga. Go Marga. Oh, wala. Isa, hilig sa isaw ah. Hello? Okay. Alright, game na to ha? Sige, sabi ka ni. Okay na ka, Tita Lynn. Okay na. Labas mo yung premyo mo! Mga nagtatrabaho! Ready! Go! Love! Joy! Hope! Oh!
Love. Joy. Hope. Joy. Very Up. Practice. Okay, 1, 2. Love. Joy. Dapat Love. Joy. Hope na isa. Hope. Love. Hope. Joy. Hope. Joy. Hope. Love. Joy. Hope. Love. Joy. Hope. Love. Love. Joy. Hope. At ayan mali. Love. Zachary. Love. Joy. Sige, kaya niya. Galing nyo ah. Okay. Love. Love. Joy. Later. Joy. Hope. Love. Kulay pula. Hindi ko alam. Red food. Okay, pwede. Strawberry. Strawberry. No, that's round. Oh, wait. That's what I'm saying. Sorry, out ka na. Dinuguan. Dami. Pwede. Hot dog. Cherry. Orange na. Orange na eh. Ay, sorry. Oh, move, Mark. Kamatis. Red iced tea. Apple. Yun, apple. Sige, iba naman. Iba naman. Liffy ba yun? Parang Wait, yung broccoli. Google natin. Pechay. kangkong. Cabbage. Pwede. Sige. Bunga yan eh. Say pechay. One more. Bok choy. Gulay or prutas na Watermelon. Orange. apple. Honeydew. May video ko dito. Only one answer? Category. Ang hanapin nating word. For example, Trial mo na. puto bumbong. Wow! Unsealed. Game na to. Game na? No, kahit ano, handa nga sa Pasko. Lechon. Lachoy! Lamb. Lunch of love. Salad. Lumpia. Tulo. Pasok ka lahat. Alright.